Masheleni a miḽioni nṋa khoma sumbe o shumiswa u fhaṱa senthara ye ya vha i khou lavhelelwa uri i ḓo vha ya maṱeleṱele. Ho fhaṱiwa fhedzi luhura, mabunga na khothe idzi mbili. Idzi khotho dzo vha dzo itelwa thenisi, netball na volleyball. Ho vha hu khou itwa na mudavhi wa bola ya milenzhe. Zwoṱhe zwo tshinyadzwa nga Vho Mutandangauwe. Vhadzulapo vha khou pomoka masipala uri a wo ngo linda tshomedzo iyi. A zwi fari zwavhuḓi thi zwithu zwa khou ita uri vhana vha ḓi fare vha kone u tambela hone vha ḓi khipe bisi hone so a zwi ngo ri fara zwavhuḓi hezwi zwithu. Ho fhedza ha vha hu si na security ine a ḓo gada tennis court ya stadium hetshiḽa tsha riṋe so zwino vhatukana vha dzhia advantage vha swika vha ita mini vha ntsha dziḓiraṱa dzoṱhe dzine dza vha gai dzo tengeledzaho tennis court lune a hu tsha vho safe hune muthu anga tambela a nga sokou anytime a wela fhasi a huna mipfa a huna a huna ndi ri ndi ḓaka fhedzi hoṱhe hafhaḽa fhethu. Hu tou tshintshiwa dzi ḓiraṱa hafhaḽa fhethu hu ntshiwe masamende aḽani a kale hu fhaṱiwe maswa hu kone u waniwa na mapala maswa na tsimbi ntswa uri kone u tamba zwavhuḓi hafhaḽa. Vha ḽihoro ḽa DA vha ri masipala u tea u dzhia vhuḓifhinduleli. Masipala wa Musina wo balelwa balelwa na nga u tou ḓisa vhalindi vha tsireledzo uri vha linde he vha ḓisa hone tshelede ine vha khou ri ndi 4.7 million. Ndi ngazwo vha khou vhona hu na tshinyalelo khulwane ngo rali. Sa dzangano ḽa DA riṋe ri khou dzhia zwo uri vhoramabindu kana vhorakonṱiraka ndi vhone vhane vha khou ḽa tshelede kana vhane vha khou wana nḓisedzo ya tshumelo ngori vha khou wana tshelede ngeno vhadzulapo hu si na zwine vha khou wana. Vha masipala vha ri vhadzulapo vho tou tshinyadza ndaka yavho vhone vhaṋe. Musi i tshi khou shumisiwa ho vha hu si na u kwashekana ha zwithu, fhedzi vhathu vho ri u litsha u i shumisa ha thoma u kwashekanya zwithu. Khuwelelo ine ra nga ita ndi ya uri tshifhaṱo hetshi ro tshi fhaṱela vhathu vha tshitshavha. Zwino vhathu vhane vha khou kwashekanya a si vhathu vha khou tou bva kule, ndi vhathu vha no khou dzula henefha kha tshitshavha tshashu. Vho Dzebe vha ri senthara iyi i ḓo vusuludzwa. Lutendo Bobodi, SABC News, Mansfield.